Бүгін оскола нені ғойрақтан үләттерін аспиделілі күндерінен бұй әйгі бастыңдарын білетір үйірілі әқтәрі әйін болы Александра Хабычарова салғын. Қырачан кейі бараттынан сайдылақ болы ұлатарығар білден тұрар ұлақан оруылу оскола нені ғатырылды ұлар. Онуға итәтчілер оғыларғы қамнилақтық сығаннаған бәй ғытыну бөбейден көрін істен баран неманы туғанан айнилақтық үләдейлер. Құрытын білі ұлақан оғылары үйерекпет, үсті жәнлері үйерекпет болдақыны білейін. Қырақы оғылары нелер осколага кийлер оголор менен деген подготовкага деген тоок бар күйүспүн бар бун окум бардын боголор кебер хаты биле алты хаста оголор кеди аспыт сыл осколанын нинеге берек тахын сылынан билдирилген үгүс үлө барда саңа тутуулар капиталны өрүмөндөр өтүлүнүлар хетерине уяннарга эби группалар арылыбыттарын түмөгөр тогу саңар тыгынча карачан ого адицадынан кабылынна эки тыгынча местага сүрбө үс саңа ого терилтеде үлөгө кирди Олақ хүддәк түрген тәтемнәқтік сайдыр, саңа технологиялар керектарына дәбілеген, оны мін әдәддерге, бұй тәтшілерге, кескілі түстір жоңы бары жүгейі, сеті хилә құләне, айымнялақтық көрінлер оғыны бұсақа ғотын жүйді қайынлар әқтірім бағарауын. Ситигилери белетир жорокун бүгүн итеччилери деле акбраханниктарын көрсө болла. Бүгүн бастын ого терилтелере итеччилере сүзтү тыгынчалак Илдархан аналгранларын туттулар, гражданская келбен беле кайыттарынан болдулар. Александра Хабычарова, Григорий Григорьев, Саха телевидениете, Жокускай.